Cuman katanya. Lagi dong, lagi. Aku lagi. Lagi. Lo ngapain diri di sini? Gue nemenin aja. Oh, iya. Anak Betawi. Ya, tidak. Gak berbudaya. Kata siapa? Cuman katanya. Udah kapal soalnya. Karena kamu mesin kapal. Ayo bang. Iya. Baca. Kodok bang. Kodok bang. Abang sini. Sampai bilang anak Betawi pasti berpikir. Sampai bilang anak Betawi gak berbudaya. Anak Betawi ketinggalan zaman ini. Anak Betawi gak berbudaya. Kata siapa lu? Ini lagu sialan. Sisi itu anak penari asli. Kerjaannya sembahyang mengaji. Tapi jangan bikin dia ye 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 sakit hati. Beri sekali orang bisa mati. Betawi. Ketinggalan zaman. Bohong itu. Katanya Aku jadi insinyur. anak Betawi tak berbudaya. Katanya Sialan. sembahyang Melodi indah. Kan gua mau suruh nyanyi, ini bodoh. Kita suruh nyanyi. Siapa ya? Kamerain, upload ke YouTube. Kita nyanyi bareng-bareng ya. Wah, vokalnya nggak keluar dari sini nih bang. Yuk. Mama nih. Ini orang Bandung jauh nih. Kalau kita cinta Indonesia, kalau kita cinta NKRI, ya pasti hafal nih lagu. Salatullah. Tahu, tahu gua. Garuda. Kebanggaanku, Mujahid. Obatkan dan ku yakin yang punya hajat suruh nyanyi. Nah ini nih, pakai kita, pakai Haji Jiban, Haji Bandi. Kalau kita kita suruh Jiban di dunia. Yuk, kita nyanyi. Sholatullah. Sholatullah, salam. Oke, tepuk tangan buat Bang Haji Fadli. Asik. Sekarang kita nyanyi lagi. Belakang panggung kita belum suruh nyanyi. Security nih belakang panggung. Mau kemana? Ya, kami kok sampai kami paling berani. Siapa ya? Siapa ya? Anak Betawi ketinggalan zaman katanya. Anak Betawi tak berbudaya katanya. Anak Betawi asli kerja haji sembahyang haji tapi jangan bikin dia sakit hati. Ini beri sekali orang bisa mati. Gantian gitu. Aku siapa? Sisi anak Betawi beri sekali orang bisa mati. Ini beri sekali orang bisa. Tapi dua. Kalau diberi ames itu orang bisa apa? Orang bisa moka. Oh, mau sakit perut. Apa sih? Jauh, udah jauh bener. Jauh ya? Jauh. Susul. Alhamdulillah. Oh, iya. Aduh, Masya Allah. Bentar. Cepet nih. Enggak, kalau urusan cepet mah nggak usah habis. Cepet. Bagi 5, 20 mak. Apa yang penting rezeki dulu. Ah, kantongin aja. Orang bisa mati. Ada atensi.